Пӗтӗм ҫемьепе ГТО нормисене пурнӑҫлама. Ҫакнашкал хаваслӑ акци Сӗнтӗрвӑрри хулинче иртрӗ. Спорт уявне 300 ытла ашшӗ-амӑшӗпе ачисем хутшӑнчӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли лаптӑк хулари пӗрремӗш гимназире йӗркеленӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме кӑмӑл тунисемшӗн ку акци чӑн-чӑн ҫемье уявӗ пулса тӑчӗ. Программӑра турник ҫинче туртӑнасси, тӑршшӗне сикесси, чупасси тата ытти хӑнӑхтару пулчӗ. Ӑмӑртакансем хусканусене мӗнле пурнӑҫланине инструкторсем сӑнаса тӑчӗҫ. Чылай ашшӗ-амӑшӗ ГТО мӗнне лайӑх пӗлеҫҫӗ, кирлӗ япала тесе шутлаҫҫӗ. Эпир пурте тӑваттӑн та паян ГТО парасшӑн. Сикме, кӑштах хама пӑхма, кӑтартма питӗ килӗшет мана. Кӑштах хатӗрленнӗ ӗнтӗ. Тӳрех хатӗрленмесӗр кӑштах хӑрамалла. Хатӗрленӗҫ килте кӑштах тукаласа ҫав япаласене тӑрӑшнӑ. Ачасем пирӗн спортпа туслӑ. Ку вольный борьбана ҫӳрет. Шахматы, вольная борьба тата баскетболта ҫӳрен. Катя тоже волейбол секцине ҫӳрет пирӗн. Пурте эпир спортпа туслӑ. Фейерсен ҫемйи спортпа туслисенчен пӗри шутланать. Вӗсем шкулти пӗр ӑмӑртуран та тӑрса юлмаҫҫӗ. Кашни тупӑшура малтисен йышӗнче пулаҫҫӗ. Ку хутӗнче те фейерсем ГТО нормисене пурнӑҫлама ҫемйипех килнӗ. Лидия Мордвинова та спорт уявне хаваспах хутшӑннӑ. Ӑна виҫҫӗмӗш класра вӗренекен Миша ачи хавхалантарнӑ. Паян эпир хамӑр вӑйсене тӗрӗслесе пӑхатпӑр. Ывӑл ача та тӗрӗслесе пӑхатӑп тет. Пирӗн шкулта шкул проекчӗ ӗҫлесе карӗ. Атте, анне, эпӗ спортивлӑ ҫемье. Вара ҫак проекта илтсен питӗ хӗпӗртерӗмӗр. Малтанах эпир лыжи ҫине, йӗлтӗр ҫине тӑтӑмӑр. Ҫемйисемпех эпир бассейна кайса шыва кӗтӗмӗр. Унта та интереслӗ иртрӗ. Кӗҫӗн классем вӑйӑсем вылярӑмӑр, бассейнта ишрӗмӗр. Пухӑннисем чи йывӑр хӑнӑхтару туртӑнасси терӗҫ. Чи ҫӑмӑлли вара урасене хуҫлатмасӑр пӳрнесемпе ҫӗре перӗнесси. Кӗҫӗн классем валли ҫавӑн пекех уйрӑм тӗрӗслев пулчӗ. Вӗсем кӗске дистанцие кайлӑ-майлӑ чупрӗҫ. Ку енӗпе ачасемпе пӗрлех ашшӗ-амӑшӗ те вӑй виҫсе пӑхрӗ. Сӗнтӗрвӑрринчи пӗрремӗш гимнази ГТО нормисене пурнӑҫламалли пилотлӑ лапамсенчен пӗри шутланать. Шкулӑн ҫитӗнӗвӗ те сахал мар. Надежда Давыдова директор пӗлтернӗ тӑрӑх, тӑхӑр вӗренекен ылтӑн, вӑтӑрӑшӗ кӗмӗл, хӗрхиккӗшӗ бронза паллӑсене тивӗҫнӗ. Ку хутӗнче те тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Пӗтӗмлетӳсем тест ирттерекен центрти специалистсем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн паллӑ пулӗҫ. Сывлӑха тата туслӑха ҫирӗплетни вара темӗнле кӑтартуран та пахарах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Надежда Андреева, Михаил Солин.